قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бизге бугюнгю ваъза-насигьатны биз барыбыз да яхшы таныйгъан бизин къурдашыбыз, ёлдашыбыз Агьмат-гьажиге берейик, къардашлар. Агьмат-гьажи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Аллагьу Таалагъа да минг макътавлар, бизин бусурманлардан этген, бизин инсан этген, гьакъыл берген, сыйлагъан, бизин сыйлы умматдан этген, бизин жумагъа гелегенлерден этген, намаз къылагъанлардан, жамаатгъа юрюйгенлерден Аллагьу Таала бизин этген, минг-минг макътавлар Аллагьгъа болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу ислам динни юрюте туруп, Аллагь рази болагъан кюйде, Пайхаммар сююнеген кюйде, шу ислам динни юрютмеге Аллагь тавфикъ, гюч берсин, я Аллагь. Шу ислам динни оьлюп гетмеге де бизге тавфикъ, гюч берсин, Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде бар. Аллагьу Таала инсанны яратгъан деп айта. Аллагьу Таала малайиклени яратды деп айта биринчи. Аллагьу Таала малайиклени яратгъанда, Аллагьу Тааланы лап да сыйлы махлукъаты малайиклер. Олар гьатта гёз юмуп ачгъынча къадар, шонча къадар да Аллагьны унутмай. Шолай Аллагьгъа ибадат булан турагъан Аллагьны бир махлукъаты. Аллагьу Таала деп айта, олагъа шагьват бермеген деп айта. Аллагьу Таала олагъа гьакъыл берип сыйлагъан деп айта. Олар гьар заман Аллагьны эсгерип турагъан, шулай Аллагьны бир сыйлы махлукъаты малайиклер. Аллагьу Таала деп айта, гьайванны яратгъан заманда гьайвангъа Аллагьу Таала гьакъыл бермеген. Гьайванны Аллагьу Таала шагьват да берип, гьава, шагьват берип, напс сюеген кюйде, шо кюйде тура гьайван. Сюйгенни этип, юхлап, туруп, ашап, шолай турагъан бир махлукъаты Аллагьу Тааланы. Инсанны яратгъанда деп эсгере Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, адамны яратгъан Аллагьу Таала гьакъыл да берген деп айта. Шо малайиклеге берген гьакъылны да берген, шо гьайвангъа берген напс, гьаваны да берген Аллагьу Таала инсангъа. Инсан деп айта, оьзю гьакъылыны артына тюшюп, Аллагьгъа ибадат этип, Есин Аллагьны танып, Аллагьны ёлу булан юрюсе, Аллагьны ягъында деп айта, шо адам малайиклерден де сыйлы болур деп айта. Эгер инсан оьзю гьавасы, напсы сюйген кюйде турса, шо гьайван йимик турса, шо Аллагьны ягъында гьайвандан да эсгик даражада болур деп эсгере. Аллагьу Таала бизин дюньягъа негьакъ яратмагъандыр. Къуранда огъар кёп аятлар бар. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون, дей Аллагьу Таала. Мен яратмагъанман инсанны, жинни, бир затны да ер юзюнде магъа къуллукъ этсин деп тюгюл эсе, деген Аллагьу Таала. Бирдагъы Къуран аятында айта Аллагьу Таала: بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. Ол Аллагь, алай Аллагьдыр, оьлмекни де яратгъан, тувмакъны да яратгъан, яшавну да яратгъан Аллагь сизин сынамакъ учун. Сиз къайсыгъыз яхшы амаллар этежегин сизин сыйламакъ учун Аллагьу Таала яратгъандыр, дей. Бирдагъы Къуран аятында айта Аллагьу Таала: بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. صدق الله العظيم. Сизин эсигизге гелеми, сиз ойлашамысыз, мен сизин негьакъ яратгъан деп? Ва сиз мени алдыма къайтмажакъсыз деп ойлашамысыз, дей Аллагьу Таала. Аллагьу Таала бизин оьзюн де танысын, оьзюне къуллукъ да этсин деп Аллагьу Таала яратгъандыр бизин ер юзюнде. Бир керен Айшат радияллагьу ангьагъа сорагъан асгьабалар: «Пайхаммар нечик адам эди?» Айшат радияллагьу ангьа айтгъан: «Пайхаммар, — деп айта, — оьзю ер юзюнде юрюйген Къуран эди. Шо Къуранда не затны эсгере буса, не къылыкъ бар буса шонда макъталгъан, шо бары да Пайхаммарны къаркъарасында бар эди. Шо Къуранда не затдан Аллагьу Таала гери ургъан буса, шо бар затдан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сакълана эди. Шо Къуранны ичинде барчакъ зат Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къаркъарасында бар эди». Айшат радияллагьу ангьа айта: «Мен, — деп айта, — бир керен юхумдан уяндым, — деп айта. — Уянгъан заманда мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тапдым, — деп айта, — суждагъа баргъан гьалда. Мен Пайхаммарны янына туруп барып, къырыйына барып бардым, — деп айта. — Баргъан заманда Пайхаммарны тапдым, — деп айта, — йылай туруп суждада. Муну аякълары да шишген эди, — деп айта. — Мен айтдым, — деп айта, — я Расулаллагь, эй Аллагьны элчиси, Аллагь сени сыйлагъан, Аллагь сени бары да гюнагьларынгдан, этгенлерингден, этежеклерингден гечемен деп де айтгъан. Сен де булай ибадат, шулай оьзюнг къыйнап, шулай Аллагьгъа ибадат этме сен де этме тюшемисен дагъы булай?» — деген Айшат радияллагьу ангьа. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Аллагьу Таала магъа бергенче бу ниъмат, бу даражагъа мен сюймейменми Аллагьгъа шюкюр этегенлерден болмагъа? Эгер мен булай ибадат этмесем, мен шюкюр этегенлерден боларманмы?» — деген Пайхаммар алайгьиссалам. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бизге яшавубузда барыбызгъа да уьлгюдюр. Ибадат якъдан да, дюнья якъдан да, бары да якъдан шо Пайхаммар бизге уьлгю. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары бизге уьлгю. Биз гьар ишибизде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, асгьабалар не этген, шогъар къарап юрюмеге тарыкъ адамларбыз. Пайхаммарыбыз, асгьабалар, олар айтагъан сёзю де, этеген иши де бир-бирине къыйыша болгъан. Биз гьалиги заман йимик тюгюл, биз сёйлейбиз бир затны, этеген амалыбыз башгъа бола. Амма асгьабалар, Пайхаммар алайгьиссалам олай болмагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге айтма да айтгъан, этип де гёрсетген. Айтагъан сёзю де, этеген иши де къыйыша болгъан. Биз де шолагъа ошама къаст этме тарыкъбыз. Бир керен, деп айта, Абу Бакр радияллагьу ангьу оьзю бек ач болуп чыкъды, деп айта, Умар асгьабалагъа багъып. Умар асгьабалагъа багъып барагъан заманда Умар асгьаба ёлукъду, деп айта, бугъар ёлда. Булар салам да берип, сорашып, Абу Бакр айтгъан: «Я Умар, мен бек ач да болуп сизге багъып геле тура эдим. Сизде бир ашама зат, бир зат сама тапмасманмы экен деп сизге багъып геле тура эдим», — деген. Умар радияллагьу ангьу айтгъан: «Я Абу Бакр, мен де шо кюйде уьйден чыкъгъанман, бек ач болуп сизге багъып геле тура эдим, сизде сама бир ашама зат тапмасманмы экен?» Булар экиси де артда ойлашып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламлагъа барайыкъ деп, экиси де Пайхаммарлагъа багъып бакъды, деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьюне барды, деп айта. Баргъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Я Абу Бакр, я Умар, мен, — деп айта, — 2 гюн бола ашамагъаным», — деген. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам олай дегенде, булар ондан да умут уьздю, деп айта, Пайхаммардан да чыгъып, булар чыгъып чыкъды, деп айта, ону уьюнден чыгъып. Ёлда барагъанда Абу Зар деген асгьаба ёлукъду, деп айта, булагъа. Бу Абу Бакр сорагъан: «Я Абу Зар, сен ачмысан, тойгъанмысан?» — деп сорады, деп айта. Бу Абу Зар айтгъан: «Валлагь, мен бек ачман, мен ашамагъанман», — деп айтгъан. Сонг артда Умар асгьаба айтгъан: «Сен бар, Саъд ибну Вакъкъасгъа, шо уьюне бармы экен, къарап гел де йибер», — деп айта. О барып гелди, деп айта, уьюне ёкъ деп гелди, тапмай уьюне гелди, деп айта. Ондан сонг Абдурагьман ибну Авфлагъа йиберди, деп айта. Онда баргъанда да ону да тапмагъан уьюнде. Сонг артда Умар асгьаба муну йиберген Усман асгьабалагъа. Барып Усман асгьабагъа къара, уьюнде бармы шо деп йиберди, деп айта. Барып къараса, ону да тапмай гелди, деп айта, бу Абу Зар. Артда Умар, булар барысы да ач болгъан булар. Лап да айтылгъан асгьабалар, лап да сыйлы адам Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Булар шу кюйде ач болгъан, деп айта. Артда Умар асгьаба масхара этип де айтды, деп айта, бу Абу Заргъа: «Я Абазар, мен сени бу сагьат денгизге йиберсем, шо денгизни сувун да тапмай гележексен, шону да къуруп табажакъсан», — деген. Шонча да шулай ач болгъан булар, булар сыйлы адамлар. Булар дюньяны ниъматы булан, дюньяны байлыгъы булан леззет алмай болгъан булар. Булар ахыратны сайлап, ахыратгъа, Аллагьны ёлун тутуп, ахыратына къазанма къаст эте болгъан. Шонча сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ожагъында 3-4 гюнге ерли ожагъында от ягъылмай, тютюн чыкъмай къала эди деп айта, аш этилмей ожагъында. Хурма да, сув да булан ораза тута болгъан, хурма да, сув да булан оразасын ача болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо гьалда дюньяны сайламай, тангламай, оьзю дюньядан леззет алмай, шулай яшагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашлар, шулай бизге динни яйгъан шулар. Гьали биз ойлашайыкъ бизин гьалыбызгъа. Биз бу сагьатгъы заман бек тойгъанбыз, ашама ашыбыз да бар, гийме опурагъыбыз да бар, бар затыбыз да бар. Амма Аллагьдан къоркъмакълыгъыбыз бираз аз. Ибадатыбыз аз. Динге жан урмакълыгъыбыз аз. Абубакар асгьабалар, бу Умар асгьаба, бириси асгьабалар, булар сыйлы адамлар, оьзлер Аллагьу Таала дюньядан да Къуран аят буланмы, шулай оьзлеге женнет булан сююнч берген адамлар. Булар бир заманда да оьзлер саялы къыйналмай болгъан. Гьар заман Пайхаммаргъа бир зарал болуп къалар, Пайхаммаргъа яманлыкъ болуп къалмасын деп, шулай айлана болгъан. Булар Пайхаммарны бек сюе болгъан. Гьатта Абубакар асгьаба Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бу Къурайш тухумдагъылар оьлтюрме деп къаст этген заманда, оьлтюрмеге оланы деп айлангъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагьу Таала билдирген, бу гече сени оьлтюрежек деп. О гече Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абубакар асгьаба булан о Маккадан чыгъып гетди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тёшегинде ятдырды деп айта Али асгьабаны. Али асгьаба, бу Къурайш тухумдагъылар, о капир тайпалар, олар ойлашгъан Пайхаммарны оьзю биле оьлегенин. Шонча да оьзюню жанын, къанын аямай болгъан булар. Пайхаммар сав къалса, Пайхаммар яхшы болса, Пайхаммаргъа яхшы болмакъны ойлаша болгъан булар. Дагъы бу Абубакар асгьаба булан чыкъды деп айта булар Мадина, Маккадан чыгъып, булар Савр деген бу анакъгъа гирип яшынды деп айта. Артындан о капирлер де чаба болгъан буланы. Чабагъан заманда булар бу анакъгъа етишген заманда булар, Абубакар асгьаба айтгъан: «Я Расулаллагь, бираз заман токъта, мен ичине гирип къарайым, сагъа зарал этеген зат, гьеч зат бармы шонда?» — деп, ичине гирип, гьар тешигин бегитди деп айта. Таш салып болагъанда таш салып, етишмеген ерине оьзюню халатын йыртып-йыртып, гьар бир тешикни тыгъып бегитди деп айта Абубакар асгьаба. Сонг чакъырды деп айта Пайхаммарны: «Я Расулаллагь, гел, гьали ярай гирмеге», — деп, гирди деп айта. Гирип ичинде де, булар гирген заманда баягъы о капирлер де артындан гелеген булар, буланы ызы булан геле туруп, о анакъгъа ерли гелди деп айта. Абубакар асгьаба оланы аякъларын гёре эди деп айта, о анакъны дёрт янындан айланагъан. Аллагьу Тааланы гьикматы, Аллагьны къудраты булан онда мия эшигине уя этди деп айта, гёгюрчюн уя этди деп айта эшикни уьстюнде. О капирлер онда гирмеди деп айта, ювукъда мунда адам гирмеген деп. Амма Абубакар асгьаба бек юреги талчыгъып тура эди деп айта. Гьалигине тутажакъ, гьалигине Пайхаммаргъа зарал этежек деп, бу бек къыйналып тура эди деп айта. Амма Абубакар асгьаба оьзю саялы къыйналмай эди. Пайхаммаргъа зарал болур, Пайхаммарны гьалигине оьлтюрежек деп, бугъар къыйнала эди деп айта. Аллагь, артда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну къыйналмакълыгъын гёрюп, бугъар айтгъан: «Ва ла тагьзан, инналлагьа маъана». Сен пашман болма, къоркъма, Аллагь бизин булан, къоркъма деген. Олай айтса да, Абубакар асгьабаны юреги токътамай болгъан. Бек зат этип тура, къыйналып тура болгъан бу, гьалигине тутажакъ деп. Артда деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олтуртуп йиберип, ону да тобукъларына, тобукъларына тийирип, «Аллагь, Аллагь, Аллагь» деп уьч керен юрегине шу «Аллагь» деген лафзын салды деп айта. Шо заман Абубакар асгьабаны юреги бираз парахат болду деп айта. Шолай Бу Абубакар асгьаба Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек сюе болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек мутиъ адам болгъан. Къайсы да бу асгьабаланы барысы да Пайхаммар саялы бек жан авруй болгъан. Оьзюню жаны саялы, оьзю саялы бир де къыйналмай болгъан булар. Лишь бы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир зарал болуп къалмаса деп, шулай къыйнала болгъан асгьабалар. Умар радияллагьу ангьу, булар барысы да бизге уьлгюдюр. Умар асгьаба да, Абубакар асгьаба да, бириси асгьабалар да. Умар асгьаба оьзю бек къатты адам болгъан. Умар асгьаба динни къабул этгенде, динге къуват, гюч гийирген адам Умар асгьаба. Умар асгьаба динни къабул этгинче деп айта, эсгере китапларда, адамлар яшыртгъын динни эте эди деп айта. Шо капирлер динни къабул этгенлени билсе, оланы тутуп къыйнап, шулай бек инжит эте болгъан дин къабул этгенлени. Умар асгьаба динни къабул этген заманда бары да шу капирлер, мушриклер жыйылгъан ерге де барып, бу ачыкъдан айтды деп айта: «Эй, сиз мушриклер, — деп, — мен бугюнден сонг бусурман болдум, мен ислам динни къабул этдим, мен Пайхаммаргъа иман салдым», — деп, шулай барына да ачыкъ этип айтды деп айта. Умар асгьабагъа гьеч бир адам сёйлеп болагъан адам о шагьарда болмагъан. Шулай бек къатты адам болгъан деп айта. Умар асгьаба айтгъан, оьзю гьижра этеген заманда, Маккадан Мадинагъа гёче турагъан заманда, барып, шо бары да мушриклер жыйылгъан ерге де барып айтгъан: «Сизин арагъызда ким сюе анасы йылагъанны, къатыны къысыр къалгъанны, яшлары етим къалгъанны сюеген адам бар буса, мен тангала ёлгъа чыгъаман, палан тавну артында токътажакъман, шонда магъа гелигиз», — деген. Шулай ачыкъдан динни къабул этип, ачыкъдан шу динге къуват, гюч гийирген адам. Умар асгьаба динни къабул этген сонг, дин артма башлады деп айта. Дин, бусурманлар кёп болма башлады деп айта. Шулай адам болгъан Умар асгьаба радияллагьу ангьу оьзю. Бу оьзюню сакъалына тутуп деп айта, бу айта болгъан: «Я Умар, Аллагьны алдына баргъанда сен не жавап бережексен? Аллагьны алдында не деп айтажакъсан?» — деп, шулай оьз-оьзюне айта болгъан деп айта. Бек Аллагьдан къоркъагъан адам болгъан оьзю Умар асгьаба. Бир керен деп айта бу, оьзю Мадина шагьаргъа чыкъды деп айта, къарамагъа, шо гечелер не эте экен шу адамлар, не амал эте экен деп чыгъып айланагъан заманда, бир ожакъны янындан барагъанда деп айта, онда музыканы, бийийген, йырлайгъан тавушлар гелди деп айта. Бу къарап, бек ачувланды деп айта. Я, шу Мадина шагьарда шулай ишлени юрютеген ким экен шу деп, атылып, ожагъына, чырымдан да гирип, ожагъына гирди деп айта. Гирген заманда къараса, бир уллу къарт гиши бар дей, бийийген къарабашлар да бар дей, йырлайгъанлар да бар дей, шулай оьзю де ичип, шулай йыбанып турагъан бир уллу къарт гиши бар эди деп айта. Умар асгьаба гирме де гирип, ожагъына хас уруп, буланы токътатды деп айта. Токътатып, булагъа айтды деп айта: «Я, мен шу Мадина шагьарда шулай иш юрюле деп эсиме гелмеген эди», — деп айтды деп айта Умар асгьаба. Шу гюнагь ишлени этеди деп. Бу уллу къарт гиши айтды деп айта бугъар: «Я Умар, мен Аллагьгъа бу сагьат бир керен асси болдум буса, бир гюнагь иш этдим буса шунда, сен бу сагьат Аллагьгъа уьч керен асси болдунг», — деди. Умар асгьабаны бети алышынды деп айта. Бу бек бети алышынып, «Бу не этдим мен?» — деп сорады деп айта бу уллу къарт гишиге. «Сен, — деп айта, — Аллагьны Къуран аятына къаршы чыкъдынг уьч ерде», — деп айтды дей. Умар асгьаба сорагъан: «Не ерлер, не затгъа мен Аллагьгъа къаршы чыкъгъанман?» — деп сорагъан заманда, бу уллу къарт гиши айтды деп айта: «Аллагьу Таала Къуранда айтмаймы дагъы: بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تجسسوا. Сиз бир-биригизни артындан гызарламагъыз, шпионлукъ юрютмегиз деп айтмагъанмы Аллагьу Таала? Сен мени артымдан гызарладынг», — деп айта. Умар асгьаба айтгъан: «Экинчиси не затдыр?» — деп сорады деп айта. Бу уллу гиши айтгъан: «بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьу Таала Къуранда айта деген: وادخلوا البيوت من أبوابها. Сиз ожакълагъа гиригиз эшикден таба», — деген. «Айтмаймы дей Аллагьу Таала?» — деген Умар асгьабагъа. «Сен, — деп айта, — чырдан атылып гирдинг, — деп айта, — мени ожагъыма». Сонг артда Умар асгьаба дагъы сёйлемей, бугъар: «Уьчюнчюсю не затдыр?» — деп айтды деп. Бу гиши айтгъан: «Аллагьу Таала Къуранда айтмаймы дагъы?» — деген. «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأذنوا وتسلموا على أهلها. صدق الله العظيم. Эй, сиз иман салгъан муъминлер, сиз гирмегиз уьйлеге, ай, гишини уьйлерине, олар сизге ихтияр бермей туруп ва олагъа салам бермей туруп деген. Сен менден ихтиярсыз гирдинг деп айта, гиргенде де салам да бермей къаршы урдунг деп айта. Сен бу сагьат уьч керен Аллагьгъа асси болдунг деп айта. Бу бары да бусурманланы амири, пача, бары да бусурманланы. Гьали бу о заман бир де сёйлемей чыкъды деп айта. Ожагъындан чыгъып, ону да барып къапусундан чыкъгъан заманда эшигинден бу оьз-оьзюне айта: «Я Умар, сенден де бек биле болгъан экен бу адамлар», — деп, «сенден де бек Аллагьны ёлун биле болгъан экен булар», — деп, оьз-оьзюне шулай айта туруп чыкъды деп айта. Эгер гьалиги заман бизин гьакимлеге бирисине шулай, сен бир зат тюзетмейсен деп айтсакъ, олар булай зат этмежек эди. Тюйюп, токъалап буса, нетип буса да, яман сёйлеп буса да, шулай сёз къайтаражакъ эди. «Сен кимсен мунда?» — деп айтажакъ эди. Амма Умар асгьаба шонча къатты адам, шонча сыйлы адам, шонча амир, бары да бусурманланы, бу о къарт гишиге яман сёйлемей деп айта. Дагъы Умар асгьабаны заманында, оьзю Умар асгьаба Саъд бну Амир деген асгьабасын оьзюню бир шагьаргъа амир этип йиберген болгъан. О заман бу Саъд бну Амирни, ону шо шагьардагъы адамлары бир арада заман гетип, Умар асгьабаны ягъына гелди деп айта, къантыллай туруп бу Саъд бну Амирге. Булар къантыллады деп айта, булар рази тюгюллюгюн билдирди деп айта Умар асгьабагъа. О заман Умар асгьаба бек ачувланды деп айта, бек пашман болду деп айта. Я бу Саъд бну Амир тюз ёлдан, гьакъ ёлдан тайып къалдымы экен, малгъа, байлыкъгъа алданып къалдымы экен деп, шулай бек къыйналды деп айта. Умар асгьаба бу гелген адамланы гетме къоймай, бу Саъд бну Амирни чакъырды деп айта оьзюню ягъына. Ону да чакъырып, о гелген заманда бу адамланы да чакъырып, гьали шо сиз магъа айтгъан затны муна бу, шу бар ерде бугъар да айтыгъыз деп, бугъар айтдырды деп айта. Булар айтгъан, бу деп айта, сиз рази тюгюл затыгъызны айтыгъыз деген бугъар. Бу деп айта, эртен ишге геч чыгъа деген. Экинчиси де, бу гече болгъан заманда биревню де къабул этмей деп айта. Биревге де къарамай деп айта. Ахшам гече болса, биревге де къарамай деп айта. Уьчюнчюсю де деп айта, муну айыбы, айда бир гюн бу вообще къыргъа чыкъмай деген. Гече гюню булан къыргъа чыкъмай, биревге де къарамай, шулай уьюнде, бегитилген эшигинде уьюнде тура деген. Бу Саъд бну Амирге айтгъан, шулар айтагъан зат тюзмю деген Умар асгьаба. Тюз деген, я Умар радияллагьу ангьу. Мен эртен чыкъмай, тез ишге геч чыкъмайгъанлыгъым, геч болагъанлыгъым деген. Мени къатыным авруй деген. Къатыным уьйде аш этип болмай, ожагъын тазалап болмай, яшлагъа къарап болмай, эртен шолагъа ашны, сувну онгарып туруп, уьйню жыйышдыра туруп, мен ишге геч къаламан деген. Шо ишлени этмеге къаравашым да ёкъ деген, къараваш тутма чакъы харжым да ёкъ деген болгъан Саъд бну Амир. Уллу шагьарны амири эди. Дагъы экинчиси де деп айтгъан, гече мен биревню де къабул этмегенлигим, гюндюз деп айта, мен бары да гюнюмню, сав гюнюмню шу халкъ учун берип къояман деп айта. Халкъ учун айланаман деген. Гече деп айта, мен Аллагьгъа ибадат этемен деп айта. Шу Аллагьгъа этеген ибадатымдан магьрюм къалма, шону леззетинден магьрюм къалма сюймеймен. О саялы мен гече биревню де къабул этмеймен деген. Айда бир гюн мен эшикде бегитип уьйден чыкъмай токътайгъанлыгъым деген, мени шу уьстюмде гийген опурагъымдан къайры дагъы опурагъым ёкъ гийме деген. Шу опурагъымны деп айта, мен айда бир керен жуваман деген. Муна Мадинада йимик исси ерде тюгюл деп айта бу. Жувгъанда тез де къурумай деп айта. О саялы о къуругъунча мен къыргъа чыгъып болмай къаламан, шо саялы савун къыргъа чыкъмай къаламан. Бу гелген адамлар да йылады деп айта, гечмек де тиледи деп айта. Булар муна шулай асгьабалар, оьзлер иссиге, сувукъгъа, ачгъа, бир затгъа да къарамай, динни яйгъан, динни етишдирген къардашлар. Биз гьалиги заман тойгъанбыз, сюйгенни гиебиз, сюйгенни ашайбыз, сюйген машинибиз бар, исси тюшек, исси аш. Биз бирибиз де гюнде эки керен сама ашамайгъан адам ёкъ. Ибадатыбыз аз. Булар бизге динни етишдирген йимик, къардашлар, биз де ойлашма тарыкъбыз, бизден сонг да дин къалажакъгъа мен не этемен деп, гьарибиз оьзюбюзге пикру этме тарыкъбыз. Динни яймагъа, дин саялы жан авурмагъа бизин гьарибизни борчубуз. Аллагьу Таала Къуранда да айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون». Сизин арагъыздан болсун алай адамлар, яхшылыкъ булан буюруп, яманлыкъдан гери урагъан, шо адамлар сизин арагъыздан талайлы адамлардыр деген. Динни янгыз бу имамлар яйып къойма тарыкъ тюгюл. Гьарибизни борчубуз, бизден сонг дин къалмакъ учун, яшларыбыз бармы, хоншулар бармы, гьарисине динни етишдирме къаст этме тарыкъбыз, къардашлар. Биз бу асгьабалар бу гьалда, языкъ гьалда, оьзлер дюньяны талап этмей, шу кюйде, булар да женнетге умут этип, дюньяны леззети булан леззетленмеген булар. Неге? Булар дюньяда леззет алсакъ, ахыратда тюшмей къалажакъ бизге, ахыратны яхшылыкълары бизге тюшмежек деп, дюньяны леззетин къоюп, ахыратны леззетин танглагъан булар. Булар да айта болгъан, булар да сюе женнетге бармагъа, булар да сюе Аллагьны, булар да айта болгъан, Пайхаммарны сюебиз деп, къардашлар. Биз бу сагьат, биз де айтабыз, Пайхаммарны да сюебиз, динни де сюебиз, Аллагьны да сюебиз деп. Пикру этип къарайыкъ, урушдуруп, къардашлар. Олар нечик сюе болгъан, амма биз бугюн динге не этип барабыз? Биз жамаат намазларгъа юрюмейбиз. Шу жумагъа гелсек, бугюн межитни гёрмейгенлер бар шоларда. Жамаат намаз ёкъ, суннат оразалар ёкъ. Биз анда суннат, суннат деп, суннат затланы юрютегенлер кёп аз. О заманда да Пайхаммарны да сюебиз дейбиз. О заманда да женнетге бармагъа да умутубуз бар. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала буюргъан буйрукъланы юрютегенлерден, Пайхаммарны ёлун тутагъанлардан этсин Аллагьу Таала бизин. Бу асгьабаланы шафаатындан, Пайхаммарны шафаатындан, буланы берекетинден Аллагьу Таала бизин айырмасын. Дагъы, къардашлар, шунда, къардашлар, мен тилеме сюегеним, эгер шунда таныйгъанлар, мени таныйгъанлар да бар, мен таныйгъанлар да кёп бар шунда. Эгер иш булан болуп буса да, сёз булан болуп буса да, биревню хатирин къалдыргъан бусам, кепин бузгъан бусам, яда билип-билмей артындан сёйлеген бусам, барыгъыздан да гечмекни тилеймен. Аллагь учун менден гечип къоюгъуз. Мен де гечгенмен Аллагь учун бары да бусурманлардан. Ассаламу алейкум. Аллагь рази болсун, янында этген насигьатларын. Агьмат гьажи этген кюйде, айтгъан кюйде бизге де юрюмеге Аллагь тавфикъ де, гюч де, къуват да берсин, я Аллагь. Къардашлар, шунда эсгермеге сюеген бир нече зат бар. Гьали бугюн жума намаздан сонг вакиллеге тилевюм бар. Вакиллер, къалыгъыз, токътагъыз, шунда бир нече гюн алдын, къардашлар, алдынгъы биз машинибиз бар эди, мусорну, чёпню жыягъан зат деген. Шо машинни орнуна биз башгъа машин алгъанбыз, КамАЗ алгъанбыз. Шу КамАЗны гьакъында бир-эки чечилме тарыкъ масъалалар бар. Вакиллер, сизге барыгъызгъа да тилев, жума намаздан сонг токътап къаларсыз. Шо масъаланы бирче олтуруп чечербиз. Бир экинчиси айтмагъа сюеген затым, шунда гетген жумада да гелген, бирлери алып, бирлери гетип къалды, шекерлер гелген, къардашлар. Шо шекерлени битгинче етишген адамгъа етишер, къардашлар, чыгъагъан заман жума намаздан сонг, шо шекерлени, затланы барысын да аларсыз, къардашлар. И ахырда шунда бир-эки сёзлер юрюле, къардашлар, шо сёзлени хабарларын да битдирмеге де сюемен. Шу мени къолумдагъы кагъыз 6-нчы апрель 92-нчи йыл, 92-нчи йылгъы кагъыз, къардашлар. Шунда о выделении земельных участков для строительства джума мечети возле детского садика 0,25 га, 28, 25 сотых. Шу мадрасаны алдында 25 сотых ер бар, шонда топуракъ. Шо топуракъны 92-нчи йыл Дагиров Абзагьир де, о да сав, Илмутдин гьажи де бар, муна къыйырда тура, тарыкъ адам, инанмайгъан адам бар буса, оьзюгюз де сорап да боласыз. 92-нчи йыл бизин уллуларыбыз, булай атайым да къояйым. Мамаев Мурат-гьажи, Мамаев Сапиуллагьажи, Зулкъарнаев Гьанипа, Кантиев Камалутдин, Киласханов Шапи, Гьажимурадов Атай, Кагиров Абдуразакъ. Шу адамлар сельсоветге барып, 92-нчи йыл, муна Илмутдин-гьажи де оьзю де айта, шу алдан уж топуракъ есилени уьйлерине барып да, сорап да, ахтарып да къарагъанман. Шу Илмутдин-гьажи де айтагъан кюйде, шу адамлар айтагъан кюйде, шоланы разилиги булан сельсоветден таба решение де чыгъарып, 92-нчи йыл, къардашлар, гележекде шу межит гиччи болуп, халкъ кёп болуп, эгер де шуну расширять этип болмайгъан кюйде возможность болмаса, бек чарасыз болгъан заманда гележекде шонда нагагь Халимавул жамааты жума межит этмеге борчлу болуп къалса, шонда жума межит болажакъ деп айтып, къардашлар, 92-нчи йыл бизде алдагъылар шону къайд этген. Шону устазлар гелип, устазланы къыбланы определить этип, жума, гележекде жума межитге деп айтып, кюрчюлеге салып да гетген. Шулай есилени разилиги булан, жамаатдан уллуларыбыз, бизин гьалал-гьарамны англайгъан адамлар, энни чакъы боламыса да, шолар шолай решение чыгъаргъандан сонг, къардашлар, жума межит болажакъ деп айтып, вакъфу деген сёзню айтмаса да, шу ерде межит болажакъ деп айтгъандан сонг, шариат китапларда айта, шу ер автоматически вакъфу болуп токътай. Вакъфу деген зат — иш токъталмакъ. Межит деп айтып, атын тутуп эсгерген буса, межитден къайры къалгъан оьзге ишлер токътала, башгъа ишлер этмеге ярамай, гьарам деп айтагъан зат, къардашлар, вакъфу. Шо саялы мени де ёкъ шо топуракъны биревге де бермеге, мени нечик болсун ихтиярым, къардашлар? Сизин жамаатны да ихтияры ёкъ шо ерни башгъа затгъа айтып бермеге, неге тюгюл эсе, жамаат решение чыгъаргъан саялы алда шо ерде межит болажакъ деп. Решение чыкъгъандан сонг шогъар вакъфу ери болуп токътай. Дагъы да башгъа бир гьарим деп де айта, башгъа ишлер этмеге гьарам болгъан топуракъ деп айтып эсгере. Тутгъанмы аръягъына стадионгъа деп айтып, значит, стадион этме герек. Тутгъанмы межитге деп айтып, межит болма тарыкъ, къардашлар. Шо саялы тилевюм, Ислам-гьажини атасындан къалма ерлер де ёкъ, къардашлар, мен биревге де бермеге ихтияр ёкъ. Гележекде халкъ, жамаат сюйсе, арив гёрсе, шону жума межит болажакъ, къардашлар. Шолай тутулгъан ер. Шуну гьакъындан айтма сюемен, къардашлар. Быйыл дагъы да гьажгъа барагъанлар да бар. Магъа да тилеме де тилеген эди, къардашлар, шу гьажи ёлдашларыбыз, оьзлери саялыгъа, жамаат саялыгъа, халкъдан, жамаатдан гьалаллыкъны, гечмекни талап этсенг, Ислам-гьажи, арив болажакъ эди деп айтып, шу гьажгъа барагъанланы башын тутуп, быйыл, Аллагь буюрса, Абдулгьажи де баражакъ. Абдулгьажи оьзю саялыгъа да, оьзюню гьажи ёлдашлары саялыгъа да оьзю айтса, арив гёрер эдим, Абдулгьажи. Эки сёз айтсагъыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, юрт агьлулар. Аллагьу Таалагъа артыкъ битмейген кюйде даим де, гьар заманда Аллагь оьзю бизге рази болагъан кюйдегилей макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала бу йыл да бизге насип этди, ёлланы ачып, оьзю Аллагьу Таала чакъырып, Каъба уьйге къонакълай бармагъа бу йыл да насип этди, альгьамдулиллагь, Аллагьу Таала. «الحجاج وفد الله» деп айта гьадисде, гьажилер Аллагьны къонакъларыдыр деп айта. Аллагь оьзю къонакълай чакъырып тюгюл эсе, бир адамны гьажгъа барып болмай, нечакъы акъчасы бар буса да, нечакъы ёллар ачыкъ буса да. Аллагьу Таала бу йыл да шулай насип этип, оьзю чакъырып, иншааллагь, гьажгъа бармагъа магъа да, сонг дагъы да юртдан 30-гъа ювукъ адамгъа да ёл ачып тура да, къардашларым, иншааллагь. Гьай, шу сыйлы сапар, барагъан сапар, къыйын сапар, оьлмеклик де бар, къалмакълыкъ да бар дегенлей, шу сапаргъа чыкъгъынчагъа сизден, къардашларым, гьалаллыкъ алмакъ, гечдирмек бизин динибиз гёрсетген ёлдур шу. Гьай, гетген гьаждан къайтгъан сонг бир гесек заман имамлыкъ да юрютдюк сизге. Алда да аз кёп буса 22 йыл имамлыкъ юрютдюк. Гьай, шу ишлейген вакътини ичинде етишген ерлерим де болгъандыр, сизин яхшы-яманыгъызгъа етишип болмай къалгъан гезиклерим де болгъандыр. Гьай, сёз булан болуп, иш булан болуп, узакъ ишлеген адам кепи бузулмай да къалмайдыр. Кепигизни буздум буса, дагъы мен де гечгенмен, артымдан сёйледигиз буса, сиз мени артымдан, мен сизин артыгъыздан сёйледик буса дегенлей, Инсанлар биз гюнагьны ичине гиребиз барыбыз да. Менден де гечигиз, мени булан бирче гьажгъа барагъан шу юрт агьлулар да вакил этген эди, шолардан да гечигиз, къардашлар. Биз де гечгенбиз сизден. Эсен-аман, сав-саламат туругъуз, я Аллагь. Аллагь насип этсин, бу йыл 30-гъа ювукъ адам бар буса, дагъы 300 адам болмагъа юртдан гьажгъа барагъан. Гьажгъа чыкъгъанлар да бар юртдан. Иншааллагь, кёбюсю 6-сында бу айны мадрасаны алдына жыйылып, ахшам маркача намаздан сонг, примерно, шолай чыгъажакъ 24 адам, мени булан лично бар. Сонг Ислам гьажи булан бар уьч адам, Тагьир гьажи тюнегюн гетди, гетгенлер де Аллагьгъа аманат болсун. Сиз де Аллагьгъа аманат болугъуз. Биз де ва бары да гьажгъа баргъанлар да сююнюп, къуванып, эсен-аман, енгил кюйде гьажлар да къылып, къабул этилинген гьажлар да къазанып, уллу баракатлар алып, сизин яныгъызгъа, ватанлагъа, авлетлеге, агьлулагъа къайтма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Баракалла барыгъызгъа да, эсен-аман. Я Аллагь, бир-бирибизни гечегенлери болма Аллагь барыбызгъа насип этсин. Къайда барсагъыз да, Аллагьгъа аманат болугъуз. Аллагьу Таала ёлугъузну онгарсын, я Аллагь. Салату жаназа, жаназа намаз, къардашлар. Мугьаммад.